Malawi Today. Wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC, Judge Annabel Ntalimanja watsindika kuti omwe anali ndi chiphaso cha unzika pasanafike pa 21 Oktoba koma sanalembetse mukaundo a voti sawalola kulembetsa mgawo lachitatu lowonjezera. Ntalimanja anena izi pa msonkhano wa atolankhani omwe achititsa pamodzi ndi bungwe lochita kalembera wa unzika NRB mu mzinda wa Lilongwe. Mtolankhani wathu Alex Banda anali komweko kum'mawako. Ndipo ena mwa omwe anakhuzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi chaka chatha mdera mfumu timbiri mboma la Nkatabe ati sanakhazikike ndipo akukhalabe mu nyumba zowonongeka. Asteria Mkandawire a zaka 71 ndi Aluse Chilo a zaka 50 atakudalira ndalama za mtukula pa khomo pofuna kuchepetsa mavutowa ndipo apempha boma kuti liwawonjezere thandizo la chakudya. Nobet Mzembe ali ndi ripoti. A 71-year-old Steria Mkandavire and Lucy Chirwa, 50, who survived last year's natural disasters in Traditional Authority Timbiri in Nkatabe, say the social cash transfer program is a relief to them as they are able to Gogo wa zaka 71, Asteria Mkandavire komanso a Lucy Chirwa a zaka 50 omwe anakhuzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi chaka chatha mdera mfumu Timbiri mboma la Nkatabe ati programu ya mtukula pa khomo ndi omwe akudalira pakadali pano kuti apezeko chakudya pang'ono ndi kukonzanso nyumba zawo pogwisa ntchito ndalama zokwana 16,000 kwacha zomwe amalandira mwezi uliwonse mpulogalamuyi. Komabe Mkandavire adandaula kuti ndalamazi ndi zochepa kuti athane ndi mavuto awo kamba kuti sachita business ina iliyonse kupatulako kulowa magulu osunga ndi kubwerekesa ndalama kamba ka ukalamba wawo. Nyumba yenguwa sondasaniya kukampata kuti kandalama kondonda kuno ndichita village bank ya mtukura mbweno nditapako ndapangiya nyumba kugula lolu ndikupimba nyumba iya mbanyibo malingundofya kunkani ya chakudya cha vana. Mkulu woyang'anira ndondomeko za zitukuko za mkhonsolo ya boma la Nkatabe a Edgar Chihana wapempha ena omwe akulandira nawonso ndalama za mtukula pa khomozi kuti atengereko chitsanzochi. Ndakhala okondwa kwambiri kumva kuti ena agwirisa ntchito ndalama zimenezi kukonzanso manyumba awo amene anawonongeka. Ena osati kuti sokuwonongeka koma basi kufuna kusintha kuti kuyesapo moyo wa pamwambako kuyerekeza ndi ndalama zimene amalandira. Boma la Malawi likuchita programu iyi pansi pa project ya social support for resilient livelihoods kuzera mu komiti ya zachuma mu nduna wa maboma ang'onoang'ono ndi thandizo lochokera ku World Bank ndi Social Protection Matidona Trust Fund. Maromwa Zodiac mboma la Nkatabe ndine Nobet Tamba Mtuva Mzembe. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yati pakufunika kugwirana manja pakati pa magulu osiyanasiyana kuti mzindawo ukwaniritse khumbo lake lophunzira onse standard 8 azikhonza mayeso aboma. Mkuloona za maphunziro ndi masewero konsoloyi a Grace Kafulatira watsindikanso zakufunika kuonetsetsa kuti ana ali ndi maphunziro apamwamba ndi cholinga choti dziko lino likwanitse masomphenya ake. Iwo alankhula izi pamwambo opereka mphoto kwa ophunzira 188 omwe anawasankhira ku sukulu zapamwamba za boma pa mayeso a standard 8. Utenga wathu wa lero ndionena kuti anawa amene anasankhidwa ku National Secondary School anachita bwino, anakhoza bwino, tiyenera kuaganizira mwapadera chifukwa tinawapanga promise mbuyo mwakuti mukadzakhoza muzapita ku BICC. Koma chofunikira kwambiri nkonena kuti ngati iwo wabwera kuno amene ali ku primary nawonso anene kuti feso tizapite ku BICC nde akupanga iwo ngati chitsanzo chabwino kwanza amene abwera mbuyo. Komanso uthenga wathu ino ndonena kuti tawuza kuti form 1 ndipo ngoyambira iwo akalimbikire chifukwa ngati mwana opita ku National Secondary School timadzota amene kupita ku university posavuta nde tikufuna kuti Lilongwe idzakhale ndi magraduate ambiri, Lilongwe imangidwe ndi ana amene ndi ophunzira bwino, cholinga tizakhale ndi mzinda wabwino wa anthu ozindikira. Kuti mwana aphunzire bwino aphunzitsi afunika akhalepo, makolonso akhalepo, ani makolo ndiye ofunikira kwambiri amene azidziwa zimene zikuchitikamo ndi mwana wawo. Akuphunzira chani, wapita sekondari akufuna support ya mtundu wanji mwanayo. Makolo akakhalapo mwananso amalimbikira. Komanso ngakhale community imene anaja akukhalamo ikufunikabe ndithu kuti izithandizira. Sukulu ilipo, china chilichonse chilipo, community ija izithandiza. Kaya munthu atenga tsache limodzi ukasiya pa sukulu wathandiza. Kaya atenga point imodzi yofiira kukapereka amenenso wathandiza. Chifukwa cholinga chonena kuti anawa aphunzire apite ku sekondari. Mtundu wa anthu osaphunzira umavuta kukhala nawo. Wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Ruth Chingwalu ati mwambowu uzichitika chaka chilichonse.
programu iyi ndiofunikira kwambiri ngati masukulu a Mulilongwe City kuti imathandiza ana kuti akakhala kulimbikira maphunziro awo kuti akathe kupita kusankhidwa kupita kuma secondary school. Komanso ngati Lilongwe City Council monga mukudziwa kuti ife Lilongwe City Council timathandiziranso ana, timachiona kuti ndi chinthu chabwino kuti ana amene tikuwathandizira kuwapasa zinthu akuphunzira komanso akusankhidwa kupita kuma secondary schools. Ndipo mmodzi mwa ophunzira omwe alandira mphotozi a Litebire Likongwe wayamikira mwambowu ponena kuti ulimbikitsa ophunzira ena. Ndachitenga bwino kwambiri chifukwa zinthuzi zinayi kuti zapatali kwambiri chifukwa mmene ndinkalemba mayeso anga amanebu ndinkamva kuti mayesowa ndinkangoatengera kuti sindimatengera serious. Mmene mayi ankatandiuza kuti kungolauka mayeso amene wawa ndibwereza ndisankhidwa siku ya CDSS ndibwereza ndiye ndinkaopa kwambiri chifukwa ndili standard 5 ndinkangona ngati siku limathera standard 8 koma nditafika naona kuti kuliso secondary so kuliso university ndiye mmene tibwana ndinasikira kuno kumapitiriza kuti ndilimbikire mpaka nafika standard 5 kwa amene ali ngati samasande afupiwo kuzawauza kuti alimbikiretu popano nthawi sanathe chifukwa akapanga chibwana pano azanong'oneza bonda akazafika kusandeeti. Alimi omwe ali mu ndondomeko yogula zipangizo za ulimi zotsika mtengo agwira njakata mzigawo zonse za dziko lino, pomwe malo ambiri ogulitsira mulibe fetereza kapena muli vuto la network lomwe silikukonzedwabe. Boma la Mzimba mwachitsanzo Nyakwawa Beneka Jere yati chiyambire ndondomekoyi chaka chino anthu ochepa ndomwe agulako fetereza mderali. Katswiri pa zaulimi Ronald Chilumba wati izi zikutsutsana ndi zolinga za ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo zomwe ndikuchepetsa vuto la njala. Vanali Nyerenda walemba ripotili. Kafukufuku wa Zodiac waonetsa kuti malo ambiri ogulitsira zipangizo za ulimi zotsika mtengo mdziko muno mulibiretu fetereza. Boma la Mzimba mwachitsanzo malo ambiri ogulitsirapo zipangizo za ulimi zotsika mtengo mulibe feterezayo, pomwe kuchikangawa fetereza omwe ulipo sikugulitsidwa kwa masabata okwana angapo tsopano chifukwa cha vuto la netiweki. Mudera la Maulawo kumwera kwa boma la Mzimba, mfumu yaing'ono Beneka Jere yatiuza kuti alimi agwira njakata chifukwa kulibiretu fetereza otsika mtengo. Panopo fetereza kulibe, anthu ali kakasi ndiponso anthu agula mtundu umodzi. Ndiyoti amene anagulapo 23-21 ena agulaponso muleya, ndiyoti maiti mujana agulaponso thumba limodzi. Olemba nkhani athu maboma a Phalombe neno ndi maboma ena nawo ati malo ambiri mogulitsira zipangizo zimenezi mulibe fetereza zomwe zabweretsa nkhawa kwa alimi. Katswiri pa nkhani za ulimi Ronald Chilumba ati izi zokhumudwitsa komanso zodandaulitsa chifukwa chaka ndi chaka ntchitoyi imakumana ndi mavuto onga amenewa. Chifukwa tikaunika zaka zingapo zapitazi nkhani ya AIT ali kakhala akuvutika kuti apeze zipangizo makamaka fetereza mnthawi yake. Izizi kufika la lero kwezi titakonza nde zala zikuloza adindo amene ali patsogolo kukonza ndondomeko imeneyi. Padakali pano mkulu woona za nkhani ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo Justin Kagona atiuza kuti angayankhulepo pa nkhani ndi mlembi wamkulu woona zakayendetsedwe ka zinthu ku unduna wa zaulimi Amedrina Mloza Banda omwe sitinakwanitse kuyankhula nawo. Malo mwa Zodiac ndine Vanani Nyerenda. Chiwerengero cha nzika za dziko la Mozambique zomwe zikulowa dziko lino boma la Nsanje pothawa ziwawo kwawo tsopano chaposa manja 2500. Malinga ndi DC wa boma la Nsanje Dominic Mandira, anthuwa akuwasunga m'malo ngati sukulu za Mkombaphala primary komanso malo ena amene ndithu akukhala anthuwa. Amwandira ati nthambi ya Dodma komanso yoona za anthu othawa kwawo alonjeza zopereka thandizo kwa anthuwa monga chakudya. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac muli ndine Chance Mozapanda tendi zambiri posachedwapa. Spika wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotani Hara walembera kalata phungu wa nyumba ya malamulo wa dera lakumwera chakumvuma mu mzinda wa Blantyre Samia Suleiman kuti afotokoze zomwe adachita pa tsiku lomwe adakayendera nyumba yosungiramo katundu ya bungwe la SFFRFM kuchilimba mu mzindawo. Malinga ndi Hara izi zikudza potsatira dandaulo kuchokera kwa mkulu wa bungweli lokhuza zomwe Suleiman adachita pa 4 December 2024 ponena kuti ulendo wawo omwe udali wadzidzidzi udasokoneza chitetezo cha pamalowo mwa zina. Pakadali pano Suleiman omwenso ndi wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za ulimi wati ngakhale sadaone kalata yodandaulayi komabe akwanitsa kale zomwe spikayi
akufuna m'masiku 7 asanathe ndipo tsopano akudikira chitsogolo cha nkhaniyi. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Malingana ndi kalata yomwe wasayina ndi spika wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotanihara, phungu wa dera lakumwera chakumvuma mu mzinda wa Blantyre yayo anapita ku nyumba yosungira katundu ya bungweli modzidzimutsa mosatsatira ndondomeko zoyenera. Kalata ya Hara yatinso Asamia Suleiman anafika kumalowa ndi gulu lato la nkhani ndipo ananyozera pempho loti adikire mkulu wa bungweli kuti awapatse chilolezo. Izi malingana ndi odandaulawa zinasokoneza ntchito ya chitetezo komanso ntchito zina za bungweli. Mkulu wofalitsa nkhani ku nyumba ya malamulo Ian Mwenye watsimikiza za nkhaniyi. Tinalandira dandaulo kuchokera ku Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund Malawi, ndiye mwa ndondomeko yake ofisi ya spika inalembera olemekezeka Suleiman kuti amveso mbali yawo kuti kwenikweni chinachitika nchani. Pakanali pano a Suleiman omwenso ndi wapa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yona za ulimi ati anapita ku bungweli ngati phungu komanso nzika yokhudzidwa ndipo ankafuna kuti akamve mavuto omwe bungweli likukumana nawo pa ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi makamaka m'zigawo zakumwera komanso kumpoto m'dziko lino. Fertilizer ndo Malawi including constituency kwawo kwa speaker ko kumpotoko kulibe fertilizer asadandaula kuti Suleiman wakaenda ku SFFRFM ai ine ndikuona ngati pende kwa speaker alakwitsa koma anyway ndalembera kalata ndayankha ndikudikira ndimve kuti ati chani. Suleiman anapatsidwa kalatayi pa 20 December chaka chino ndipo anawawuza kuti ayankhe m'masiku 7. Nkhani zamasewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yasiyana ndi yemwe adali mphunzitsi wake wamkulu Calisto Pasua. Apasua amene kwawo ndi ku Zimbabwe akhala kuphunzitsa timu kwa zaka 6 pakadali pano Bullets yati yayamba kale kusaka mphunzitsi woti alowe m'malo mwa Apasua. Ndipo bungwe loyendetsa masewero a draft m'dziko lino lati lilimbikitsa ntchito yophunzitsa ndi kudziwitsa ana asukulu komanso anthu m'madera za masewero awa kuti chiwerengero cha akatswiriwa chichuluke. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli a Richard Manda wati anthu ambiri amangosewera draft ngati macheza koma ndi masewero omwe ali ndi kuthekera kuwapezetsa ndalama. Iwo amalankhula izi pa mpikisano omwe gulu la Chiwavi Draft linakonza mu mzinda wa Mzuzu kuti osewera masewerowa oposa 20 apikisane ndi kuonetsera luso lawo. Apanso ndi pa mtsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi.